Ki Kaitaia, whanake ake ai te whakataetae poitūkohu Ipu FIBA Polynesian i tēnei wiki. Ā, ko te whiwhi i te tūranga kotahi ki nā taumāhekeheke o Te Moananui-a-Kiwa te whāinga. Ko nā tira nō nā motu-a-Kiwa e rima kua noho marae. Ā, e ai ki tēnei pūrongo a Tumamao Harawira e mīharo katoa ana rātou i te ahurea Māori. Tonga three, one, two, three, Tonga! He pūkenga poitūkohu nui e kitea ana i waenga i ngā taiohi o Muriwhenua. Ka kite te pai o te whakataetae ki waenganui ēnei whenua, ki ahau, he mea nui ki a rātou te kite ngā tino toa tēnei kēmu o te poitūkohu. This is the second ever FIBA Polynesian Cup. First one was held in 2018 in Samoa, and so we're really pleased to be bringing the games here to Kaitaia. The hosts have been fantastic. It's hosted by Cook Islands in partnership with Kaitaia Basketball and Northland. 10 katoa ngā tīma kua tau atu ki runga o Muriwhenua mō tēnei whakataetae. E rima ngā kapa wāhine, e rima hoki ngā kapa tāne nō Tonga, Hāmoa, Amerikana Hāmoa, Tahiti me ngā Kuki Airani. Ā, mō ētahi he tauhou katoa ki tēnei wheako. E noho marae ana rātou, ā, kua haere ki ngā, te taha moana. Ētahi kua nuku marae i te mea he tangihanga kua puta mai, engari he, he māmā mō ō rātou tīma, he iti te utu pea ki te noho marae. Yeah, we've been very excited too and we've been very appreciative of the hospitality and the warm welcome by the tangata whenua and being able to stay at the marae. Um, yeah, we've had, I guess we've, a lot of us have been quite, uh, I guess, astonished at the beauty uh, of the area. I think it was quite new for the girls from Tonga to be sharing the wharenui or just any room in general, sleeping in the same room as the boys. It's different for us in New Zealand because we, I guess we've grown up with that a little bit, so it's a, not, not as uncommon. Ko ngā tīma toa o te whakataetae ka whai wāhi atu ki te whakataetae Pacific Games hei te tau e tū mai nei ki ngā motu Horomona. Tumamao Harawira Te Ao Mārama.